Аԥсуа бызшәа амчыбжь ашкол аҿы аҵаҩцәа алархәны еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа еиҿыркааит. Абызшәа азы аҵаҩцәа рдыррақәа рырҭбааразы абыжьбатәи акласс аурыс сектор аҵаҩцәа рыбжьара «Еҵәаџьаа» захьӡыз аицлабра мҩаԥган. Абырлаши ажәҵыси ҳәа дара ҩ-гәыԥкны еихшан. Аҵаҩцәа минуҭк иалагӡаны ироуз адҵа аҭак ҟарҵон. Ииашан аҭак ҟазҵаз агәыԥ аиаҵәа ранаршьон. Уи азы иазалхын аӡбаҩцәа. Аицлабра апрограмма шьақәгылан абызшәа иаҵанакуа еиуеиԥшым азҵаарақәа рыла. Иаҳҳәап, аҟаҵарба алагарҭатә еилкаам аформақәа рахь аиагара, азаҵә хыԥхьаӡара аҟынтә арацәа хыԥхьаӡарахь уҳәа адҵақәа еиуеиԥшмызт. Ииаҳәа аҟаҵарба алагарҭатә формақәа рахь. Ара абӷьыц аҿгьы ишәзануп аҟаҵарбақәа, шәара шәалаганы ижәгароуп алагарҭатә формахь. Ижәдыруазар акәхап? Иҳәоит, иҳәоит, аҳәара, афара, аҳәара, иҳәоит. Аԥхьара, дыҩуеит, аҩра, иҳәоит, аҳәара, еиҭаҳәоит, аиҭаҳәара. Аԥсуа бызшәа амчыбжь иазку аусмҩаԥгатә акырӡа аинтерес аҵаны имҩаԥысуан, аицлабра инаваргыланы еиҿкаан аныҳәатә программагьы. Азҵаарақәа рыбжьара аҵаҩцәа иара убас абызшәа иазкыз ақәгыларақәа нарыгӡеит. Сырҵаҩуп, абхазгьы рысҭоит. Аԥсшәа ббаӡоит, усоума? Ааи, усоуп. Сеигәырӷьоит ҳахьеилыбкааз. Бзааҳаԥхьаз бымдыруеи? Ааи, асиомка ыҟоуп рҳәеит. Шәҭаҳхуеит, абра бааи бтәа. Мотор, балага. Уажәы 10-тәи акласс аҿы ақәҿиарақәа акыр ҳамоуп. Цифрала иуҳәозар, ҩыџьа отличникцәа, хҩык ахорошистцәа, 12-ҩык атроечникцәа. Сара исҭахуп ҳакласс аҿы атроечник дыҟамзарц. Убри азы иасыԥхьеит ародительцәа, имҩаԥызгахьеит абеседақәа рацәаны, аха ҳаззыԥшу арезультат макьана иаҳмоуӡацт. Ҵаара ԥхашьарам, ирабҳәозеи урҭ ародительцәа? Сара исымоуп ирацәаны схы иасырхәо аключқәа. Ҳара ҳаԥсуаауп, ҳара ҳбызшәала ҳара ҳанымцәажәа, чужой, что ли, будет говорить ҳәагьы расҳәахьеит. Давайте, девочки, ҳнапқәа еибаркны ҳбызшәа ҳҵалап сҳәахьеит. Аха ус шәсыхәаԥшуазеи? Бара бырҵаҩума? Ааи. Идбырҵозеи? Абхазгьы бызшәа. Аԥсшәа. Бзаазыԥхьаз бдиректоргьы привет ҳәа сызиаҳәа, бхы бақәиҭуп. Аԥсны иуаҳауеит еиуеиԥшым абызшәақәа, аха ҳхатәы бызшәа зегь раԥхьа иҳаргылароуп. Шәааи, ҳцәажәалап ҳбызшәала, иҳахьархьыз аҩыза ҳмыхьырц азы. Жәаҳәарада, егьырҭ ашколқәа зегьы рҿеиԥш, ҳара ҳашкол аҿгьы сышықәса жьҭаарамзазы иазгәаҳҭоит аԥсуа бызшәа амчыбжь. Еиҿаҳкаауеит еиуеиԥшым илахҿыху апрограмма ҳәа азгәалҭеит Алиса Чагәааԥҳа. Ҳара сынтәатәи ашықәс азыҳәан аԥсуа бызшәа амчыбжь ашәахьаҽны ихацыркхеит, ахәыҷқәа рҽазыҟарҵеит, актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҿынӡа рхы аладырхәуан. Ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, еиҳарак апоезиа тема акәын, нас ус ақәгыларақәак егьи ахәыҷқәа, аԥсуа школ ахәыҷқәа актовый зал аҿы инеизганы, нас иаҳәарада, анормақәа, асанитартә нормақәа ирықәныҟәаны, иахьынӡауаз ала ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара маҷны ихацҳаркит актовый зал аҿы, нас дасу акласс цыԥхьаӡа, актәи инаркны 11-тәи аҿынӡа, нас рпрограмма шьақәа, рыплан инақәыршәаны ирымаз, нас акласс сааҭқәа мҩаԥызгаз ыҟоуп, ашәҟәыҩҩцәа рбаҟақәа ирҭааз ыҟоуп, амузеи ахьгьы рҭахын, аха нас иахьамуз уажәы нас еилкаауп апандемиа азыҳәан изымнеизгьы, аха иаарту аурокқәа мҩаԥган аԥсуа бызшәа азыҳәан, нас дасу амшқәа дара ирылхны, иалхны иҟаз амшқәа рыла уажәы иахьатәи амш нас «Еҵәаџьаа» аконкурс, ҳара ҳашкол аԥсуа, аурыс школ ҳәа иҟоуп, ҩ-гәыԥкны еихшоуп азыҳәан, «Еҵәаџьаа» шьақәыргылоуп, аурыс сектор аҿы аҵара зҵоу ахәыҷқәа ирымоуп иахьа абри апрограмма еиҿкааны аконкурс. Иара убас иазгәаҭатәуп Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аҿы ишазгәарҭаз абиблиотекақәа рымш. Араҟагьы ахәыҷқәа еиҿыркааит акырӡа аинтерес зҵаз апрограмма, иазааҭгылеит еицырдыруа абиблиотекақәа рҭоурых. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра.